Уандухалак Амшын Еиқәа ур, уҩныжәқәа имыӡӡахьоу, аҟарма рыгәныха рхнышьнақәа Амца Еиқәа уҵак иҵәахьоу. Азқьышықәсақәа ирықәлоу аԥсуаа ҳҭоурых уназхьаԥшыр, шьаарҵәыра иҟабаӡыба ишагым угәарҭон. 19-тәи ашәышықәса. Аԥсуа жәлар дырҩегьых аҟазаареи аҟамзаареи ҳаахықәгылон. Усҟантәи аамҭазы еибашьуаз империак Урыстәылатәи Османтәи ирыхҟьаны, ҳажәлар рыбжеиҳарак хырҵәан. Зқьҩыла раба Џьынџьқәа аанырмыжьрада ԥсыхәа рмоуит. Амза хәмаруа, ахра иахысуа, алаԥш ахлаҟьон. Аалӡга хьшәашәа аҩхаа иҭысуа, ацыԥхь ҟамаҟьон. Ԥҳәыск дмыцәа лымацара, ҩнык аҿы ашәа лҳәон, лысабигьы ҭынч агара илацәа еиқәыԥсон. Џьышьнани, уанани, уцәа саҳәысуанани, сиасшаша уара уоуп, соушәо. Уи мышкы акәын иаҭәашьаз. Изԥырҵәаз аамҭа иалагӡан, иибарц, иаҳарц ииҭахыз шьардан. Заҟа уҽеиҭоукзеи, сыԥсадгьыл, схаан иунырҵаз ахәрақәа ӷьахьоумашь? Шәабаҟоу, сыжәлар? Иахьатәи шәыԥсҭазаашьа салаԥшындаз. Азқьышықәсақәа ирықәлоу сбызшәа ссир абжьы. Жәларык рцәнымырха ҳаззықәԥоз, ҳаԥсы зыхҭнаҳҵоз. Аринахысгьы анаҟа акәымзааит. Саргьы бзиа избон ахәмарра, аха. Иахәалак! Уа, иахәалак! Иахәалак! Уа, иахәалак! Уи аҽнеиԥш иахьагьы угәжәажәоит. Умаӡа аҟәара иазныжьны уҽушьуеит. Уажәык иааигәалашәон, даныхәыҷыз, иабду Ажьгьери изеиҭеиҳәахьаз, Нарҭ Сасрыҟәа дышҭадырхаз атәы. Абас ауп, дад, смаҭа. Сасрыҟәа ашьа иҵыҩуа дахькажьыз, аҳәыҳәқәа ԥырны иааит. Данрыхәаԥш Сасрыҟәа, ибеит абарҭ аҳәыҳәқәа бзиарак изырурц шырҭахыз аҟара. Абри адунеи аҿы агәнаҳа ыҟанаҵ, шәшьапқәа ҟаԥшьызааит ҳәа абас ажәа аахиркәшеит Сасрыҟәа. Уи аахыс аамҭа заҟа еиқәшахьоузеи, аха иахьагьы адунеи агәнаҳа иаҵазаап. Уи аҽны сахьаҭыхҩык дҳалазҭгьы, иаҳхаагаз аџьмақәа цәгьа аҭоурых иазынижьрын. Аха иааг. Ашәеиқәаҵәа згымхаз усҟантәи ҳаамҭа хара ицахьеит. Иазхьаԥшуада уи уажәшьҭа? Уажәыгь ихәыцрақәа ихыццакуан. Ииашоуп, 19-тәи ашәышықәса хара инаскьахьан, аха жәларык рыхдырра мцагәыцызт. Ахәыҷқәа, уажәы амузеи ахь ҳцар, уаҟа ижәбаша, ишәаҳаша рацәоуп. Срыцны сцап. 19-тәи ашәышықәсазы иаҳхаагаз аџьамыӷәа цәгьа шырдыруагьы збап. Аԥсреи аԥсҭазаареи рҽанеилдыргоз амш, ҳшьа ҳаҵкьасын ианцоз, хара ицахьеит уи аамҭа. Иаҳа-иаҳа агәра игон ижәлар рҭоурых шгәыгәҭармыжьуа. Нас ишԥа, агәхашҭра ҵазго, ихдырра бжамхоз. Ҟәараса? Абар иԥсы изалымхуаз Ҟәараса лсахьа. Ҟәараса, иабаҟоу урҭ ҳамш ссирқәа? кәыхшоуп рыцҳаушьараны ҳуҳәоит. Уара наруауа. Ахәырбӷьыц, аханатәгьы удыруазма жәларык ҳлахьынҵа? Иубарҭазма хәраҭыԥ шҳагымхоз? Кыр зымчу амҵәыжәҩақәа неиҵыхуа, ԥсаатәк рыбжьоуп аԥсҭазаареи аԥсреи. Ҳәашьа рзамҭо ахааназтәи рыгәҭыха инрыжьуеит абиԥарақәа рдунеи. Крызхыҵуа гәҭыхак, иарҵысуеит ҽа гәҭыхак, агәжәажәарагь ицәыргам чмазароуп. Са сзыҳәан иҟоуп зегь зымчу аныха, уи са схи сыԥси рыгәрагароуп. Агәрамгареи агәрагареи рыбжьара аԥсҭазаарагь агәхашҭреиԥш иҭацәуп. Са сыгәҭыха ԥызгалоит ашара, ашарагь гәҭыхак амала исзыԥшуп. Ҭуӷан, уареи сареи хьаҵшьа ҳамам, ҳаԥсадгьыл алаҭраа иаҳзыԥшуп. Уи аҽны иԥсадгьыл ихы ақәиҵеит. Усҟан 20 шықәса ракәын ихыҵуаз. Аха афырхаҵара ақәра еилнахуазеи? Ишԥаԥшӡоу аԥсабара, еиуеиԥшым ашьҭыбжь ссирқәа. Сгәы иснаҭоит уи жәларык ҳбызшәа шахылҵыз. Иара аԥсшәа аԥсабара ашәа акәзар иаанагом. Мшаҽнеиԥш иблақәа ирхуп уи ахҭыс еиқәаҵәа. Абри акәызма сыжәлагьы саргьы ҳԥашьыз? Кавказаа рызшьамх акы адырсуан, аԥҳәызба данҽыжәырҵоз, ма ашә данлызҿыхуаз. Аха уи амш еиқәаҵәаан дос ианиашьа ихаҵашьа. Ахәра ӷьаргьы, ашәахсҭа аахозаап. Уажәы илыркуаз аҟәџьал иабду ихәшҭаара амца акәыз дхабаҭан. Ан рыцҳа дгәыӷуан мышкызны, лыҷкәын иԥсадгьыл ахь дхынҳәны, иеибахаз иабду иҩнаҭа ахәшҭаара амца азирхынҳәып ҳәа. Ой, ишԥацәгьаз аԥсадгьыл аамыжьра! Заҟаҩык ҳаҩнашәқәа акызеи уи аамҭа еиқәаҵәаз. Аха иааип уи амш лаша, ари аҩнгьы хәыҷык асабшь анагымхаша. Иԥсадгьыл ахи аҵыхәеи еимидон. Иссирны ишбашоу аԥсҭазаара, ашәаԥыџьаԥҵәҟьа шьҭибахуеит. Ауаа ҳакәзар, шьыжьшәаԥшь ҳацгылоит, хәылԥшәаԥшь ҳацҭашәарц. Зынгьы абзиеи ацәгьеи ҳцәеилаҩашьагәышьоит. Ҳашьҭеинхалоит еиҵагылоу абиԥарақәа. Аха ирыцҳароуп алашә имҩа ианхалар. Уара узишаз исхаиршҭуам еиҩаҳго шмаҷу. Аха схы ансамаԥагьахалак, снацәа заҵәык узхоит. Сышԥарыцҳау, сгыгшәыгу суаҩым сцәеилаҩашьо. Усшәоуп ишыҟоу жәынгьы-ҿангьы аҳәынҭқарра дуқәеи уаԥсҵәык ианӡалои реизыҟазаашьагьы. Абар уи амш еиқәаҵәа аазырԥшуа асахьа. Сыжәлар рыԥсадгьыл иахыкәкәааны изгоз аҭырқәа иӷбақәа. Уажәшьҭа агәра игон, иагьа аамҭа еиқәшаргьы, ашьахы шадыруаз. Уи абиԥарақәа рҭоурых агәынкылара ҷыда ҟазшьа. Иагьа аамҭа еиқәшаргьы, аӡы ахьышьҭрахь ихынҳәуеит. Уажәшьҭа ақьаԥҭажәгьы хәышҭаара амца агхарым. Иҭынчуп сгәы. Сыжәлар, ҳазшаз илԥха шәыгымзааит. Иааигәахон изԥырҵәаз иаамҭа аҿҳәарагьы. Агәҽанызаара мыцхә ҟалом. Аҭынчра гәилҵас ианышәҭуагьы, аҟама ржьакцара иаԥсам. Уарадари, рада гәышьа, иаҳхаагахьоу шьарда гәышьоуп, иаҳхаагахьоу ҳашьҭа гәышьам, аринахыс шаҭа гәышьам.